Je suivais Sando. On parlait peu. Je regardais jouer ses muscles dans son dos nu. Le haut de sa combi pendait autour de sa taille et ses manches en néoprène claquaient contre ses cuisses. Il y avait une demi-heure de marche. J'étais si obnubilé par Looney que pendant de longues minutes d'affilée, j'en ai oublié d'avoir peur. Si c'était moi qui avais eu le bras dans le plâtre, je serais venu voir, autant par gratitude de m'en tirer à si bon compte que par esprit de camaraderie. Et jamais de la vie je me serais amusé à traiter qui que ce soit de trouillard, personne, ami ou ennemi. J'étais pas encore assez âgé pour savoir que tu traites quelqu'un de lâche, que si t'es toi-même en lieu sûr, conforté par la certitude de ton propre courage, ou par ta foi illusoire en lui. Mais Looney avait toujours été d'une assurance absolue. Il m'est arrivé depuis de repenser à lui comme un réservoir inépuisable et passablement vain de courage physique, et de me dire que cette caractéristique qui le définissait le déformait aussi d'une certaine manière, lui interdisait l'accès à des sensations plus subtiles. Aujourd'hui, entre deux âges, je me retourne vers Looney avec une tristesse étonnée. Sa présence était assez réelle, mais c'était moins celle d'un ami que ce que j'imaginais. Peut-être bien que ce matin-là a marqué le début de ma désaffection. Car j'avais beau être plein d'admiration craintive pour lui, je l'ai détesté d'avoir dit ce qu'il avait dit. Cependant, j'ai peut-être une dette envers lui pour ce jour-là, car plus je ruminais sur sa sortie, tout en marchant dans le sillage de Sando, au sommet des falaises, plus j'étais rattrapé par la colère. C'est cette fureur et pas grand-chose d'autre qui a durci ma résolution et m'a empêché de détaler. On s'est frayé un chemin dans une pente buissonneuse balayée par le vent où la brume marine nous montait au visage, et dans un escarpement de falaise on a passé nos planches par paliers jusqu'à nous tenir enfin debout sur une langue rocheuse au-dessus d'une fosse battue par les flots. On a fourré nos tennis dans des anfractuosités de rochers au-dessus de nos têtes, et tout le temps Sando me parlait à voix basse comme un dresseur de chevaux. Entre deux surgissements de l'âme, le goulet en dessous se vidait complètement, révélant un jardin suspendu de varech et de berniques. Quand l'eau revenait, elle enflait, verte, jusqu'au ras du poste qu'on occupait. De temps à autre, une vague passait par-dessus la roche et explosait dans une confusion d'écume. « Partir, c'est le plus facile, m'a dit Sando. Pour rentrer, tu devras te concentrer. Évaluer la fréquence des houles et choisir la plus grosse. Rentrer sur son dos. Si t'arrives pas à rentrer direct ici, tu te retrouveras coincé à mi-chemin et la vague suivante t'aplatira contre la falaise. Tu dois être patient, Piclet. Si ça prend une demi-heure, ça prend une demi-heure, t'entends ?» J'ai fait oui avec la tête. Ma jambe droite tremblait, elle me semblait déconnectée du reste de mon corps. La taille des vagues, la distance à parcourir à la rame, l'ombre monumentale de la falaise, tout défiait l'imagination. J'ai regardé Sando enfiler d'un mouvement d'épaule la partie supérieure de sa combinaison et ramasser sa grande broueur orange. Il m'a pincé la joue et dédié un grand sourire. Le soleil a brillé dans sa barbe et ses yeux et ses dents étaient blanches et solides. Toujours partant ? Je me faisais plus confiance pour parler. J'ai juste ramassé ma planche à côté de la sienne et je me suis tenu là, frissonnant dans mon short. « Merde, il a dit. » Alors qu'un gros ventre d'eau verte enflait à nos pieds. Je me demande ce qu'ils font les gens ordinaires aujourd'hui. Là-dessus, pendant que la mer était quasiment sur nous, il s'est élancé, sa planche en bouclier devant lui, s'est posé en douceur et l'a ramé vigoureusement avec le retrait du ressac. En un instant, il avait rejoint l'eau profonde au-delà de la turbulence. Les yeux dans la gueule béante, j'attendais le retour du flux. Sando s'est assis sur sa planche pour m'attendre. Des oiseaux ont piaillé derrière moi. Les rochers ruisselaient de mousse pétillante. Chaque anfractuosité recrachait des ruisselets, des torrents, des nappes. Et soudain la mer est revenue et Sando s'est mis à brailler. Et alors je me suis armé de courage et j'ai sauté. Le trajet au large à la rame a été si long et si déroutant qu'il en est devenu quasi abstrait. Je suivais les plantes de pieds jaunes de Sando et me suis calé dans un rythme.
Une demi-heure plus tard, avec encore 200 mètres à parcourir jusqu'au récif lui-même, je me suis assis à côté de lui dans un calme de rêve. C'est peut-être la chaleur du soleil, l'effort, le fait qu'on avait ramé si longtemps, mais j'ai commencé à me sentir en sécurité et heureux. Heureux. Quand la première vague a cassé sur Old Smoky, toute ma belle sérénité s'est instantanément évaporée. On était en eau profonde, dans une relative sécurité vu la tournure des choses, et j'avais pas encore compris l'échelle de ce que je voyais. Mais le spectacle de cette chose, projetant sa tête au-dessus de la Bambora, m'a transpercé d'une lame de frayeur. Rien que le sifflement des embruns rabattus en arrière sur sa crête inspirait la terreur. C'était le son d'une plaque de métal qui se déchire. La vague a poursuivi sa course sur le haut fond. La déflagration a traversé l'eau comme un coup de canon et s'est répercutée contre ma poitrine. Sando a lancé un ululement de joie. Il a ouvert ses bras à Old Smoky et renversé sa tête en arrière. La vague s'est affalée en grognant et a fini de cracher son haleine dans la profondeur pacifiante du chenal, si bien que le temps qu'elle nous atteigne, elle était plus qu'un courant massif charriant de l'écume dans son sillage. « Pris tes marques ?» ?»« Ouais, j'ai menti, ouais. Si j'avais eu la moindre idée d'où aller. Je serais retourné direct aux falaises en ramant et je me serais hissé hors de l'eau sans demander mon reste. Mais derrière moi, la terre était sans physionomie aucune, rien qu'une dalle gris-noir qui disparaissait entre les houles. Sando a repris sa progression à la rame vers la passe contiguë au récif, là où la houle enflait prodigieusement mais sans briser tout à fait. Désemparé et mourant de peur de rester seul, j'ai suivi. Il ramait et se redressait, vérifiant et réajustant sa position constamment. Lorsqu'une nouvelle série s'est profilée, il m'a fait signe de venir plus près. Tout ce que j'ai vu au premier abord, c'était une enfilade de lignes noires dans le lointain, puis ces trains de houle se sont organisés en un convoi, et ce convoi nous fonçait dessus, augmentant en taille et en vitesse à chaque seconde. Puis chaque ligne est devenue une vague distincte, s'ourlant et s'épaississant si massivement que je me suis retrouvé à lever les yeux vers la cime d'immenses versants frappés de soleil. Je sentais toute la peau de l'océan se faire tirer en arrière à leur rencontre, et j'ai eu la conviction qu'on allait être fauché, même là, dans la profondeur sûre du chenal. On est resté assis fermement pendant que 4 vagues se succédaient. Puis Sando est parti en ramant et s'est placé face au danger. Moi, je suis resté bien à l'écart, je pouvais aller nulle part. Sando, toujours assis, s'est élevé sur la vague suivante, soulevé sans expression vers le ciel, et pendant un long moment ensuite, il a été masqué par les embruns. Quand je l'ai revu, il ramait puissamment devant la plus grosse vague que j'avais jamais vue. Lorsque cette chose s'est cabrée en butant sur le récif, il m'a donné l'impression, malgré toute sa vitesse, d'être aspiré en arrière au sommet de sa pente bosselée. Un instant plus tard, la vague cassait, toute pailletée et striée de lumière, projetant un panache de vapeur derrière lui. Et lui, il était debout, dévalant, genoux fléchis dans la fosse qui s'ouvrait sous ses pieds. Malgré la surface irrégulière de l'eau, il a gardé l'équilibre pour fondre d'une hauteur de 3 étages. Et quand il a labouré les flots devant moi, j'ai capté un éclair de dents insouciant et vu qu'il allait bien. Quand il est revenu se placer à l'écart, Sando chantait. Il a fait gicler de l'eau dans ma direction, cherchant à me désarçonner. Ses yeux étincelaient. Je l'avais jamais vu aussi allumé. Enfoiré, qu'il m'a fait en riant. Putain, faut que t'en prennes une de celles-là. Je regarde juste, j'ai dit, pantelant d'angoisse. Oh, ouais, j'ai dit, ouais, sûr. Ça se présente pas toutes les semaines, mon pote. Non, c'est vrai. Tu ne te le pardonneras jamais. Peut-être, j'ai dit à bout de souffle, peut-être. Je pense que t'es prêt, Piclet. J'ai secoué la tête en flottant bêtement là, sur l'océan aux profondeurs pourpres, un goût amer dans la bouche. Des montagnes d'eau s'élevaient venant du sud. Elles nous dépassaient avec fracas, se dévorant elles-mêmes, répandant des tonnes de mousse, et leur ferveur à demi exténuée malmenait mes jambes ballantes. Il y avait une telle quantité d'eau en mouvement, une telle surcharge de vibrations et de bruit, tout était à une échelle qui me désarçonnait. J'ai commencé à hyperventiler. C'est seulement plus tard que j'ai pu apprécier la vigilance de Sando ce matin-là. Il a perçu ma panique, mais il m'a pas touché.
S'il s'était seulement approché ou avait tenté de saisir ma planche pour me rassurer, je lui aurais sauté à la gorge. J'étais fou de terreur. On était à 1 mile au large, seuls, tous les deux, et les choses avaient vraiment pris une tournure dangereuse. Mais il savait ce qu'il faisait. « Écoute-moi, il m'a dit. On va faire une pause. On n'est pas obligé de faire ça. On va essayer quelque chose de différent. » Je l'ai pas regardé. Je pouvais pas détacher mes yeux de l'horizon. On était dans un calme entre les séries à présent, mais j'y trouvais aucun réconfort. Je l'ai senti ramer vers l'est, mais j'ai continué à regarder vers le sud, comme si mon cou était verrouillé dans cette position. Sando était parti, il était nulle part dans le voisinage du récif, et j'étais seul, sans personne. Le corps a compris avant que mon esprit le rattrape. Je me suis forcé à risquer un coup d'œil. Sando était à plus de 50 mètres de moi. Il était passé en profondeur sûre, loin du récif, et il m'appelait et me faisait signe de venir. Il n'y avait aucune urgence dans le ton de sa voix. Son intonation était positivement languide. J'ai perçu une autorité apaisante dans sa voix, une familiarité qui m'a attiré. Il paraissait si tranquille, si à l'aise, assis sur sa planche, ses mains posées sur ses cuisses, ses coudes écartés tels des ailes de pétrel, que je me suis senti doublement exposé là, à proximité du break. J'étais pris. Mon regard s'est de nouveau rivé au large. Je doutais de pouvoir bouger. Sando continuait à me provoquer gentiment de là-bas, tandis que la frayeur montait en moi à gros bouillons. J'entendais combien ma respiration était devenue désagréable et saccadée. J'avais la tête qui tournait et puis d'un seul coup, j'ai eu trop peur pour rester là. Trop peur. C'était comme si, m'étant heurté à ma propre panique, j'avais rebondi. J'ai tourné d'un bloc ma planche vers lui. Je me suis jeté à plat ventre, dessus, et mis à ramer. Quand je suis arrivé à sa hauteur, je haletais. Si on plongeait, il m'a fait comme si de rien n'était. Premier au fond. Sans un mot de plus, il s'est mis debout sur sa broueur et a piqué une tête dans l'eau entre nous. Je me suis rassis sur ma planche, en rogne, seul à nouveau. C'était plus que je pouvais en supporter. Il devait savoir que j'allais le suivre. La profondeur était trop importante à cet endroit pour apercevoir le lit de sable, surtout sans masque, mais je discernais vaguement la plante des pieds de Sando qui battait pour le propulser vers le fond. J'ai lacéré l'eau à sa suite et en quelques instants j'ai été happé par une glisse apaisante, presque à la verticale. J'étais déjà imbibé d'oxygène d'avoir tellement hyperventilé, et sans la flottabilité d'une combinaison pour me ralentir, je l'ai rattrapé assez vite et en quelques secondes je l'avais dépassé. Le sang bourdonnait dans mes tempes, ma poitrine allait imploser. Chaque bulle d'air me déchirait. J'avais l'impression d'être une comète mourante. Quand j'ai finalement été à court de vitesse et de conviction, je me suis stabilisé et en levant les yeux, j'ai aperçu le contour flou de Sando à une courte distance. Ici, au fond, la mer était telle qu'en elle-même, calme, toute somnolence et pénombre et familière. Une sorte de reconnaissance animale m'a fait réintégrer ma peau en sursaut. C'était seulement la mer, l'eau, et je savais quoi faire sous l'eau, non? Lentement, avec le besoin impérieux de respirer, m'est revenue la vieille confiance. Je savais ce que je faisais. J'avais le contrôle. J'ai vu Sando me faire signe, 2 pouces en l'air nébuleux, et je me suis propulsé vers la surface. On s'est élevé ensemble dans nos membranes de lumière pétillante, et quand on a débouché à l'air libre à quelques mètres de nos planches flottantes, une onde de chaleur m'a parcouru, et j'ai su que j'allais bien.